Ба бзиала шәаабеит, саашәыкәыхшоуп. Ԥшь-қыҭак ажәлар ишәзыԥшу, ажәлар дара шәара шәеиԥабара абзиара иҭхааит. Сукәыхшоуп, бзиала шәаабалааит, сукәыхшоуп, бзиала шәаабалааит. Ҷлоу иқәынхоз аҷкәынцәа иҭахаз ранацәа рыхьӡалеи, аҵара иаазгаз знапы алаку рыхьӡалеи сықәгылоу исҳәарц сҭахуп. Ҳгәыӷрақәа зегьы здаҳҳәало апрезидент рахь акандидат Анқәаб Александр Золотински-иԥеи уи ихаҭыԥуаҩыс Алагәы роуп ҳәа сгәы иаанагоит. Уаҳа хьаҳә-хьаҳәчарак ҟамҵакәан, 26 август азалхрақәа раан шәнеины абжьы ишәҭап ҳәа сгәы иаанагоит. Апорядок ҳҭахызар, зинла ҳаиҟаразар, амҵарцәа мацара ракәымкәа, жәлар шҳамоу дырны, гәык-ԥсыкала Мықәаа рыхьӡала убас сҳәар сҭахуп, ианцәа суҳәоит, ԥхьагылара иман дҟалар, дҟалоит ҳәа зегь ҳгәы иҭоуп, ҳабжьы досу аӡәак еиԥш иаҳҭалоит. Аиара угааит суҳәоит. Апорядок зны иҟаҵатәуп, ачынуаа хтәоу, аминистр дыхтәоу, араион, ақалақь аиҳабы дыхтәоу, адомоуправ дыхтәоу, апрокурор дыхтәоу, амилициа аиҳабы дыхтәоу, убра иҟаҵатәуп апорядок. Шәаргьы абра итәоу шәахаҵгылароуп. Уара ухәҷы даҽакала ихы мҩаԥуиго далагар, сара сыхәҷгьы изымбошәа ианыҟасҵо иарбан леишәоу? Уи амҩа арахьгьы уцар ҟалоит, арахьгьы абас амҩа цароуп. Ҳаицхырааны. Убри ҟалар, ҽнакала иҭахаӡом хәҩык амашьына иашьыз. Ҽнакала, мчыбжьыкала иԥсӡом хәҩык-фҩык агәыр иашьыз. Даара ихьанҭоу аус иааины абра ҳашә илагылами? Ачынуаа, урҭ ртәы мариоуп. Урҭгьы иааизакны абри рызегь агьи аԥсам ҳәа ҳҳәар ҵасӡам. Урҭ шәыҷкәынцәа роуп, шәашьцәа роуп. Амала аӡәык-ҩыџьак иалашәазар џьара, умԥхашьакәа рлымҳа аанкылан даҽаџьара ишьтәуп. Убри ҟаҵатәуп есымша. Уи сара садгылоуп, уи сара сахаҵгылоуп. Абзиа рбар зҭахым. Уара уҽшьы, хыла адгьыл цәаӷәа, акгьы ҟаумҵеит ҳәа дааины дуҿагылоуп. Урҭ са срызгәааӡом, иаацәазгьы Сергеи Васил-иԥа иԥсаҭа бзиахааит, даара даргәаауан зны-зынла. Нас ус иҳәон. Ирҳәалааит, ҳара ҳтәы ҟаҳҵалоит. Аӡәы еилимкааргьы, зқьҩык еилыркаауеит. Абарҭ еилызкаауа шәа шәзоуп амаҵ заҳуа. Ари ҳара ак ҳанаҭоит ҳәа уа ҳнеиӡом. Са саҭамыз, сықәрагьы ушьҭа имаҷымзаргьы ҟалап, имаҷзаргьы ҟалап, аха сара изымбац уаҵәы избар исҭаху са ишәасҳәоит. Чмазаҩык дҟамло, инвалидк дҟамло, иаҭымк дҟамло, ӷарк дҟамло. Убри ауп сара избар исҭаху. Шәара шәзы аҳәынҭқар ишәхаҵгыло аӡәык еиԥш дышәԥхьаӡо, сара соума, даҽаӡә иоума, убас ҟаларатәоуп сара исҭаху. Са схазаҳан, агьырҭгьы са исывагылоу рхазаҳан аусура ҳалагоит ҳәа шәарҳәозар, уи мцуп. Сара аҳәынҭқар иҭыԥ сналаганы схы ацхыраара ҟасҵоит ҳәа аӡәыр ишәеиҳәозаргьы агәра шәымган. Уи сара схазы, сҭынхацәа рзгьы, дырзаҳангьы, сҩызцәа рзы хьаада акымзаракы сзаанамгацт. Уалаҭахыла, жәлала, аҳәынҭқарра аӡәгьы имыргылацт. Уи зегьы лакәуп, уи зегьы мцуп. Убри аԥсуаа еилаҳкаар, даара ибзиоуп. Насгьы џьа инашәышьҭуа, ҳара ҳаума, даҽаӡә роума, убас аус рур, аԥсуаа ҳусқәа иҵегьгьы бзиахоит, аҳәынҭқаргьы амч ҭалоит, иқәынхогьы русқәа иаҳагьы иеиӷьхоит. Убри ауп сара иеилыскаауа, убас ари ҭоубаӡым, уи сара иеилыскаауа, абри аҩныҵҟа исызҭагылоу аконституциа убас иаҳәоит. Ҳхы ҳацхраап, амомент ҳамоуп, ауаҩԥсы бзиа дҳамоуп, алхраҿы ҳнеины убри иахәҭоу абжьы иаҳҭап ҳәа абас сгәы иҭоуп.